三, dua. Makasih banyak, Bu. San, dua. Bali lapa, bali lamak, 25.000, san, dua. Dunsanak sadonyo, kini kito basamo Da Sal, Da Salman. Assalamualaikum, Da Salman. Waalaikumsalam. Ha, ande. Da Salman adalah urang yang dicari-cari salamo ko dek banyak generasi medsos, ha, mencari Uda Salman karena viral dengan lagunya Manjua Sanduak. Sekarang kita cari Da Salman ke Lasi. Ya. Da Salman, baa kaba Da Salman? Sehat-sehat sajo. Baa kaba no sajak terkenal ko, baa kaba kini? Oh, biaso-biaso sajo, ya. Biaso-biaso sajo. Sabalum bak carito panjang, Da Sal, buliah dicaritoan dulu, kampuang Da Sal di ma? Kampuang awak asli urang Lasi. Lasi, ya. Lasi. Tapeknyo di ma tu? Tapek di Simpang Bawah Galo, Simpang Galodo namonyo. Simpang Galodo namonyo, ya? Lasi Mudo, Lasi Mudo. Kecamatan Canduang, Canduang. Kabupaten Agam. Kabupaten Agam. Jadi, Da Salman manggaleh sanduak ko lah sajak bilo ko? Oh, ambo manggaleh sanduak ko samanjak tahun 2012. 2012. Sabalun tu nah lah juo wakatu sakolah-sakolah maso sanawiyah. Lah nggaleh-nggaleh juo, cuma alun fokus lai. Alun fokus lai. Alun fokus lai. Cuma manggaleh babelok-belok sajo baru. Oh, tu kan. Iyo. Oh, sajak tahun bara Da Sal nggaleh tu? Kalau awak mulo-mulo bausaho, sajak tahun 2004. Sajak tahun 2004? Iyo, cuma alun fokus lai. Fokus lai. Nan fokus sajak 2012. Sajak 2012. Iyo. 2004 tu masih sekolah Da Sal tu? Masih sekolah. Kelas bara tu? Kelas ampek, yo, tibo nan di Pasia. Oh, di Pasia. Sa Pasia dulu? Yo, wak tarbiah Pasia dulu. Tarbiah Pasia. Kalau sekolah SD? SD 01 Lasi dulu. Oh, di Simpang Lasi, oh. Yo, di Pasar Lasi tu, nah. Manyambuang ka tarbiah Pasia. Manyambuang tarbiah Pasia. Tamaik tarbiah Pasia tu? Ndak, tamat sanawiyah. Tamat sanawiyah, yo? Yo. Baa ndak lanjuik Da Sal? Oh, karano tekanan ekonomi juo lah. Ha, mancaliak urang tuo kalau taruih sekolah, yo, tapaso na tibo nan tuo karajo. Oh, itu urang tuo. Jadi, bialah dicari jalan baru dah, Wak. Oh, itu iyo. Jadi, sajak tamaik sekolah tu, Da Sal manggaleh tu? Yo. Atau masih sekolah, sadang sekolah manggaleh atau baa? Lah, cubo-cubo manggaleh. Masih sekolah tu lah manggaleh-galeh juo tu. Oh, manggaleh juo dia. Yo. Ah, galeh partamo Da Sal dulu? Galeh partamo dulu, yo sanduak ko dulu. Sanduak partamo? Sanduak dulu, diaja no di apak etek dulu. Mambuek sanduak ko. Yo. Wakatu awak masih sekolah juo, diaja no di apak etek. Kita kini sajo buliah nampak dah kan. Ha, diaja no di apak etek tu. Namo apak etek tu, oh, Pak Samsuardi namo no. Pak Samsuardi, namo gala, oh, Pak Naro, apo? Naro Sati. Naro Sati. Oh, urang Lasi je dia? Urang Lasi dia. Apak etek Da Sal tibo no? Apak etek dah. Tu, oh, jadi sanduak ko buek surang yo? Yo, produk awak surang. Produk surang yo. Yo. Jadi salain galeh sanduak, a se galeh Da Sal dulu tu? Oh, lah banyak. Kalau galeh-galeh, kalau carito parasian, lah sambuah juo lah nah. Yo, lamo iduik banyak diraso nah, salamo awak bajalan banyak nan tacaliak, nan taburuak, nan taelok, lah banyak lah tasuo raso no. Awal-awal awak bausaho sanduak. Sudah sanduak, manggaleh sampo. Oh, iyo, ado sampo zinc salah, yo? Iyo, sampo zinc. Ado lagu, cubo ado salah lagu. Lai, tu lagu Cino nah tu. Ah, ado lagu dulu. Oh, wakatu awak manjua sampo zinc tu no. Lagu buset dulu mah, kan ado lagu buset, oh, Watopren mah. Ah, ado lagu dulu. Oh, mereka pikir, ah. Oh, are you ready? Yes, yes, yes. Ha, okay, okay. Ha, bali lapiak, ha, fakarat, fakaran, das managan, bali samporen. Cubo bali, barang jua yuang. Ha, 5.000. Ha, tun ni ramah. Jadi 5.000 dulu? Iyo, 5.000. Sampo tu sampo apo? Sampo zinc di Playboy. Di Playboy, iyo. Iyo, sampo saset. Sampo saset tu, iyo. Iyo, sampo saset dulu, nah. Jadi, partamo Da Sal nggaleh tu, jua media tu. Pakai, lah pakai Honda ko jo? Alun. Awal-awal awak usaho dulu, mulo-mulo awak naiak angkot umum tu. Naiak angkot umum ko? Iyo, angkot umum. Oh, naiak oto. Dulu kan dari Lasi ko nan ado jurusan no, oh, Pajar Kalimantan. Pajar Kalimantan. Tu PALB. PALB. Ha, itu dulu. Jo tu Pak Majo cok langganan tu. Pak Majo Samiak. Oh, iyo. Jadi, Da Sal ngalih ka Pasa Bawah? Pasa Bawah sen dulu nah. Pasa Bawah, Pasa Ateh, oh, Kaliliang. Kaliliang tu. Kaliliang. Osongan tu kan. Pakai garobak. Pakai garobak, iyo. Garobak bangunan tu, yo? Ndak. Oh, garobak bit. Garobak bit babuek. Oh, babuek surang. Iyo. Khusus. Jadi, lamo kalamoan tabali Honda ko tahun bara Da Sal ko? Awal mambali Honda 2007 ah. 2007 tu, yo. 2007. Sajak tahun 2004 manggaleh. Sajak 2004 manggaleh. 2007 tu bali Honda. 2007 tu bali Honda. Ruponyo Honda kalang kabut baa namonyo tu. Honda susah tu, wakatu tu untuak manggunoan plat BA dulu. Ko Uda Sal partamo Honda Iyo, partamo Honda becak dulu, oh. Partamo Uda Sal, yo. Iyo, di Sumatera Barat awak partamo tibo nah. Partamo, yo. Yo, susah. Wakatu tahun 2007 tu, Perda Sumbar ndak maizinan roda tigo ko dah. Susah, jadi payah bawa kalua tu? Payah, kama payah, dan payah urusan. Ndak ado lah izin dari pemerintahan provinsi dulu dah. Jadi, tahun 2010 lah kalua izin dari pemerintahan Perda Sumbar, lah buliah lah Honda becak ka baredar. Jadi, Honda nan lamo tu wak jua. Karano di dalam STNK no, oh, duo roda no. Tapi kalau di sabananyo tigo, yo? Iyo, sabananyo tigo. Jadi, pado banyak masalah, dijua Honda tu. Ditukalah jo Honda nan itam ko. Nan kini ko, yo? Iyo. Tahun 2012. 12. 2012. Diganti Honda ni. Tapi awal-awal dari sabalum bali Honda dulu, mulo-mulo awak naiak angkot. Oh, salasai naiak angkot, dek tekanan-tekanan banyak yo taruih. Yo. Ah, buek karawak dih, jalan kaki dih. Jalan kaki lai? Iyo, dari Bukittinggi ka Lasi jaraknyo ado 18 kilo, Pak. Bara kilo tu? 10 kilo. Ah, 10 kilo pulang baliak. Tambah lah jalan-jalan di pasa, yo? Tambah lah jalan-jalan di pasa. Salamo 2,5 tahun. Satangah tahun. Jalan kaki tu. Ha, tu banyak pangalaman paik tu. Nan partamo, pangalaman paik, Wak. Nan partamo, pernah wak dulu, wakatu itu ari ujan labek di daerah Cangkiang, Wak. Patuh ari. Ha, di sinan lah mangucap, Wak, singaniko parik takadia di ko nak. Yo, dek Allah tu nan kuaso, Tuhan tu maagiah awak juo umua panjang, lai salamat juo awak. Pernah dulu ampia samba petir, petir. Oh, patuh yo? Yo, patuh. Jam 7.30 malam. Pai manggaleh tu? Pulang manggaleh. 7.30 malam, yo. 7.30 malam. Ari ujan labek tu. Wakatiko tu malam Satu, patang Satu, malam Minggu. Malam Minggu bana tu. Baju ujan dasar pulang. Baju ujan pulang. Yo, yo, yo. Jadi, ba-Honda apo ko lah sajak bilo dasar ko? Tahun 2007 lah. Honda nan dulu. Nan Honda kini ko 2012. 2012. Jadi lah kama se jalan ko pai manggaleh ko? Kalau rute lah jauah ko, ko. Nan Honda nan becak anu ko, becak nan itam ko rute no ka Padang lah masuak, Solok. Oh, lah sampai ka Pasaman. Ka Bangkinang lah masuak tu. Bangkinang masuak tu. Lah masuak tu. Pokoknyo Sumatera Barat lah dijalani tu, selain Dharmasraya jo Solok Selatan. Sumatera Barat lah jalani. Lah jalani sadono. Tapi selain Dharmasraya, Solok Selatan nan lai panah lai. Jadi kini ko kan dasar lah viral ka? Iyo. Baa parasaan dasar kini sajak viral ke, baa anu manggaleh, baa lai lancar manggaleh sajak viral ke? Kalau namono lancar, dikato lancar, alhamdulillah. Tapi dikato lancar bana, keadaan tekan ekonomi kini ko, mantena istilahnyo viral ndak viral kan ampia samo sajo nah. Samo sajo, yo. Ampia samo sajo. Jadi, nan banyak urang bafoto ni, yo. Urang bafoto no. Istilahnyo kan hiburan. Ganti hiburan, yo. Hiburan tu nah. Ten tu nah. Jadi, dasar manjua sanduak ko 25.000. 25.000. Ndak murah bana tu, baa tu. Baa kok 25.000 dasar jua. Yo. Padahal mamproduksinyo tangguang lamo tu nak, cik sanduak deh. Ndak, sistim nan dipakai kan mereko ko. Bia untuang saketek asalkan laris. Untuang saketek, pokoknyo pitih capek mangalia, yo. Yo, pokoknyo capek baputa tu, bo, neh. Iyo, iyo. Jadi, satiok ka pasa ko lai isi urang bali tarimo, yo? Oh, istilahnyo, wak bajojo sakali sabalik. Jadi, alun tantu alih. Samo wak ro pai ka tangah lautan, maruang di laut lapeh. Iyo. Alun jaleh di tibo no, wak harus bajojo. Jadi, wak dalam bajojo ko harus punyo daya tarik sandiri, nah. Mangkonyo biaso malagu-lagu ko. Iyo, untuak itulah awak bausaho tu, untuak mamikek pambali awak. Iyo, iyo. Jadi, sabagian hiburan, urang kadang-kadang istilahnyo nan mambali tu, kadang lai dipakai, kadang indak, kadang ganti hiburan sajo di no. Untuak mambali, yo. Untuak mambali, nah. Jadi, kini lah banyak urang tahu Rizal ko, yo? Kalau mancaliak-caliak dari kaba-kaba no, iyo tampak no. Iyo. Mancaliak-caliak dari balai, banyak kawan-kawan mangatoan, "Ang lah viral di wang, manten ka wak," no. "Ang nan viral ka dang ko, no. Ang terkenal," no. Ndak tahu den doh, no. Ndak, indak tahu den doh nah. Ndak ado urang nonton TV gai, nonton nan kato-kato kawan tu ndak. Iyo. Ado tang jarak tang proses si ma tu nonton TV dang. Pagi-pagi pulang sanjo nah. Kalau ndak manggaleh, main sanduak, kalau ndak main sanduak, pai manggaleh tu, singko panjang, ndak ado istilah no, tang manggaluik itu sen nah. Jadi produksi dasar ko sanduak ko bara sapakan ko? Bara buah sudah dasar mambuek sanduak ko sapakan? Kalau maksimal lah, awak mambuek sanduak ko, kalau di Patrukuyan 80 buah talok sahari nah. 80 buah sahari? Iyo, sahari. Ndak tiok hari doh, yo? Ndak, awak mambuek saminggu-saminggu. Saminggu mambuek, saminggu manjua. Oh, saminggu ko mambuek salo? Iyo. Tu manjua salo? Manjua salo. Batua, yo. Kiro-kiro sabulan bara pamasukan dasar tu? Alhamdulillah, kalau awak lai tekuni pamasukan, yo, anggaran bara lah tibo nyo tu. Lai cukuik lah, yo? Lumayan lah, alhamdulillah lah, alhamdulillah, 4 jutaan lah tibo nyo. Ah, iyo, lumayan lah, yo. Lumayan lah. Untuak biaya lapeh lah biaya sahari-hari. Lapeh bali minyak, makan. Oh, pambantu-bantu urang tuo saketek. Lai lapeh. Untuak awak ado pek dan nabuang saketek. Mudah-mudahan sampai ka Makkah. Ah, jadi tujuan dasar manabuang untuak naik haji, yo? Untuak naik haji, yo. Insyaallah tu, insyaallah tu sampai lah. Yo. Iyo. Jadi harapan dasar ka muko tu, sistim manggaleh ko, harapan dasar untuak manggaleh ko, manggaleh sanduak ko. Harapan awak model itu nan tu. Harapan awak sanduak ko bakambang usaho ko. Kok dapek antena malapang-lapang lah tu urang kampuang. Kok bisa dak mukak-mukak lowong karajo. Kok ado urang kampuang-kampuang awak nan manganggur deh. Kok ado deh. Kok ka manggaleh sanduak tu. Ndak, pokoknyo kok ado nan bisa. Kalau lah banyak produksi awak dan nah, kan bisa ado awak tu. Kok mancipta lapang pakarajo. Karajo, yo. Yo, buek-buek tu karajo-karajo nan manganggur lah. Kalau nan mano disuko, nan mano indak, ndak masalah. Jadi dasar pakai anggota karajo? Ndak, masih surang yo. Masih surang, yo. Yo. Produksi surang, jua surang. Jua surang. Iyo. Ado harapan dasar ndak sanduak ko masuak misalnyo ka supermarket, ka swalayan, kan? Harapan ado, cuma peralatan ndak ado. Peralatan ado, yo. Peralatan tu nan ndak ado. Ah, itu. Jadi, yo, ado nan mandanga pemirsa awak kan, dek, kok urang-urang swalayan di Bukittinggi, di Padang, ingin mamasuakan sanduak ko ka tokonyo kan, bisa dihubungi dasar, yo. Bisa. Ha, ko dibuekan mereknyo kan? Iyolah. Sanduak Salman ko buekan mereknyo kan? Harapan ko lai diwujudkan tu lah. Ha, iyo. Jadi dasar tingga di, jadi ko langik duo, yo? Yo, di bawah mambuek. Di bawah tampek mambuek jo kan, malatak nda, ateh tampek tingga. Tampek tingga, yo. Iyo. Tingga. Tingga di siko. Tingga siko jo. Jo apak. Jo apak, yo. Jo apak. Baduo siko. Jadi dasar pai pagi manggaleh tu pukua bara? Ndak tantuan. Kalau jauah pajalanan awak, mode awak ka Muaro Sijunjuang, jam 1, jam 2 malam barangkek. Lah barangkek tu? Lah barangkek. Lah takuik dasar tu, surang se? Yo, sarah sangat tanalah deh, wak deh. Namo iduik mesti perjuangan. Iyo. Namo ado papatah Pak Zainuddin ko, barani hidup, barani berjuang. Kalau takut hidup, berhenti berjuang. Ha, kaji Pak Zainuddin ko jadi anu mano ado tu. Iyo. Jadi panutan tibo nah. Iyo, iyo. Almarhum Pak Zainuddin radhiyallahu anhu. Ha, radhiyallahu anhu. Semoga Allah malapang juo lah nyo di alam sana. Amin, amin. Jadi, terima kasih banyak, Dasar. Cito-cito awak. Ado Dasar sampaikan ka ndak untuak pemirsa awak? Untuak generasi-generasi mudo, kadang-kadang ado kan banyak ni maleh ko atau baa nyo kan. Yo, harapan awak untuak generasi mudo, ntah nah. Kok karajo basungguah-sungguah lah tibo nah. Yo. Kalau awak jo ati karajo, sagalo sasuatu, kalau izin tanalah sampai. Sampai, yo. Sampai. Sampai. Tapi kalau saparo-saparo, alamat iduik ka ancua. Jadi, awak iduik di ateh dunia ko, jan tangguang-tangguang. Kok ka jadi urang buruak awak, jan tangguang-tangguang jadi urang buruak. Kok ka jadi urang elok awak, jan tangguang-tangguang jadi urang elok, oh, tangguang-tangguang. Pokoknyo, sagalo sasuatu tu, awak ndak buliah tangguang-tangguang. Harus totalitas kalau harus totalitas tu. Totalitas, oh, iyo. Iyo. Harus totalitas tu pun. Tu nan, itu harapan awak. Nan kaduo, untuak adiak-adiak, jan sampai tapangaruah. Yo. Labiah-labiah pangaruah lingkuang ko nan sangat buruak bana. Iyo, iyo. Pangaruah lingkuangan, pangaruah kawan-kawan, sakalian pangaruah-pangaruah lah, labiah-labiah HP ko. HP ko dampak buruak nan untuak adiak-adiak awak. Tu adiak-adiak, yo. Yo, karano adiak-adiak ko mamakai HP ko kabanyakan ka nan buruak ko labiah kancang daripado ka nan elok. Ndak, HP ko duo fungsi no. Tagantuang juo dek awak no. Yo. Cuma adiak-adiak ko labiah banyak, labiah kancang ka nan buruak pado nan ka nan elok. HP ko duo apo no, Sal, yo? Duo no. Positif no, ado negatif no, yo? Ado negatif no. Cuma positif no ko Da Sal viral kini kan? Yo, positif no ko. Yo, cuma bagi urang lah baraka kan bisa. Bisa, no, mambeda ni, yo. Iyo, nan labiah payah. Di bawah-bawah baliah tu ni. Alun baraka lah tibo ni. Nah, itu nan lah. Jadi harapan awak tu urang-urang nan urang gaek-gaek, nan mampunyoi anak, nan masih anak sadang puber, awasi bana lah anak no. Karano dalam pajalanan awak manggaleh, banyak nan buruak-buruak nan mudo-mudo ko lakuan no. Iyo, iyo. Nan maundang doso, nan maundang musibah untuak ka nagari awak ko. Iyo, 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 iyo. Ha, itu no. Labiah-labiah pargaulan bebas. Jadi, kapado nan mudo-mudo, sabalun talanjua, bapikia-pikia bana lah dulu. Apo nan dikarajoan, apo nan nampak, kalau batantangan jo agamo, bapikia-pikia lah. Karano awak iduik indak ka salamo no doh. Itu harapan awak nah. Pun himbauan awak ambo, salaku kakak untuak adiak-adiak ambo, generasi penerus bangsa. Ha, iko ko. Di tangan adiak-adiak lah maju no bangsa Indonesia ka depan tu. Jadi itu harapan, sekian dulu. Iyo, terima kasih banyak, Sal. Iyo, atas sama-sama. Iyo. Semoga Da Sal memberikan inspirasi untuk adiak-adiak awak, untuk generasi penerus, bahwa sebuah kegigihan membuahkan hasil kini, Sal, iyo, membuahkan hasil kini. Terima kasih banyak, Sal. Sama-sama. Wawancara awak. Iyo. Assalamualaikum. Selamat.